Azul fell-awen. Mreḥba yes-wen. Ass-agi ɣur-i d tameɣra. Ɣas ulac inebgawen, ma aql-aken-id meɛruḍit akkagi. Teẓram les petits vidéos-nni i xeddmeɣ ɣef taddart n Yiniten. D ayen i ssneɣ. Ur ɣriɣ, ur izad lḥal. Mais lḥemdulillah, llan lɛibad i ten-iwalan sɛan azal, sɛan lqima, yeɛǧeb-asen lḥal. Wa di Rrus, wa di l'Afrique du Sud, wayeḍ di Kanada, wa di Marikan. Ttafeɣ les commentaires, ttceggɛen-iyi-d akka imeslayen lɛali. Asen-iniɣ kter xirkum. Iḍelli yusa-yi-d ukadu, c'est Montréal. Akadu, c'est le geste qui compte, mačči la forme-nni neɣ la valeur matérielle de l'objet-nni. C'est que lqima belli winna ifekker-ak-id, iga-yak lḥerma, iga-yak azal, telliḍ-as deg wul-is, plus de 10 000 kilomètres, sagi ɣer Montréal. Wagi d ameddakel, u baba-s d ameddakel n baba, ad t-irḥem Rebbi. Qqaren-as Lḥusin At Waɛrab, ad t-irḥem Rebbi, mmi-s Lḥaǧ Sliman. Wagi d mmi-s Ɛumar, Merzuq Ɛumar, i d-iceggɛen akadu si Montréal, i gma-s Aḥsen, fidra n YouTube n Yiniten. Aḥsen iḍelli mi d-yusa ɛemmi Ḥsen, yenna-yi-d belli netta, yemma-s, dinna di Kanada, ad zhun Iliyiten, u yeɛǧeb-asen lḥal, ad tettak ddeɛwa lxir yemma-s di Kanada. Wamma Ɛumar, chaque jour, chaque minute, ad yazzel s Iliyiten. Bɣiɣ ad s-d-iniɣ i Ɛumar, ḥem waldik, ad k-ibarek Rebbi, c'est très gentil, ula nekk aql-ak deg wul-iw. Tettalaseḍ-iyi ad k-d-xedmeɣ yiwen YouTube n waḥed laxer 30 minutes, f uxxam-nwen, f baba-k, f keččini. J'essaye de faire quelque chose de bien, de bon i keččini. U ḥem waldik a Ɛumar, tewweḍ-iyi-d lamana-nni-inek. Ass-a, ɛawed-d, xdem-itt-id akken yelha, xdem-itt-id akken yelha. Anida s-lawet kiyiti. Ha-t-a ustilu, yusa-d si Kanada. Ha-tt-a tkaskiṭ, yusa-d si Kanada. Saḥit a Ɛumar. Ya sidi, tagi d yelli, elle représente Ɛumar. Saḥit a Ɛumar. Tanemmirt-ik a Ɛumar. Ça va? Axsel-iyi-tt-id a Ɛumar. Aha a Ɛumar, très bien. Anwi-d wagi a Ɛumar, efk-iyi-t-id. Saḥit. Rǧu ad s-nini akkagi. Bonne année a Ɛumar, 2018. Ass-agi le 23. Ad awen-tt-kupeɣ. Ass-agi le 23 décembre 2017. Bonne année a Ɛumar. Meilleurs vœux. Réussite, joie et bonheur. Hada. Aya, imumessel n Ɛumar. Représentant n Ɛumar. Saḥit a Ɛumar. Tanemmirt-ik a Ɛumar. Saḥit. Farah direct. Kima txeddmeḍ. Uqra d iṭij dinna. Ah, ssent ara kkes-it. Ur txeddem ara fell-awen.